Chaka cha 1992 kunachitika msonkhano okhuza za chilengedwe. Nthawi imeneyo maiko osiyanasiyana anaona nena kuti za chilengedwe zili pa chiopsezo, ndipo anakhazikitsa convention imene imatchedwa United Nations Framework Convention on Climate Change. Pachidule amangoti UNFCCC. Convention imeneyi inali yoti maiko osiyanasiyana amene anagwirizanawo kuti tingathetse bwanji mavuto achilengedwe makamaka amene akupititsa patsogolo kusintha kwa nyengo. Ndatasayinirana kuyambira 1992 akhala akukumana ndekuti 1993 kunali COP number 1. Ndekuti kuyambira chaka chimenecho kuzafika panopo akumana misonkhano yokwanira 28. Chifukwa chache panopo msonkhano wa namba 29 umene ukutchedwa Conference of Parties ukachitikira ku Baku kwa Azerbaijan, dziko la ku East Europe. Ndi kumene ukachitikire msonkhano umenewo. Ndi msonkhano wa akuluakulu osiyanasiyana okambirana za mmene tingathetsere mavuto amene akukhuza makamaka kusintha kwa nyengo. Nthumwi zimene zimapita ndi nthumwi zosiyanasiyana. Koma mwina ndisindike kunena kuti msonkhano huu ndi wa maiko amene ali pansi pa United Nations. Ndi maiko amene anasayinirana mugwirizano oti tingathetse bwanji zokhuzana ndi kusintha kwa nyengo, amene anasayiniranawo ndi amene amapita, ndi amene amatchedwa kuti ma-parties. So pano dziko ngati Malawi ndi party, dziko ngati Mozambique ndi party, dziko ngati Zimbabwe ndi party, ndi amene anasayinirana. Ndema maboma amenewo, maboma osiyanasiyana amene anasayiniranawo ndi amene amapita ku msonkhano umenewo. Koma inuyo ndine tikudziona kuti tikati boma sikunena kuti ndi boma lokha limene limakhalapo. Ndi boma limagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana. Ndi pali ma civil society organizations amene amathandizira kunena kuti kodi tikuyenda mundondomeko yeniyeni yoti zimene tikufuna tipange achieve tikafikirezo zikutheka. So pali mabungwe amene si aboma, komanso pali ma academic institutions, masukulu amene amapanganso kafukufuku, komanso private sector amene nawonso ndokhuzidwa ndi kusintha kwa nyengo. So makampani ndi anthu osiyanasiyana. Koma anthu amenewa akachokera mu dziko limene ndi pate ku COP, ndekuti ayenera kuti awapange awalembe komanso awavomereze kunena kuti awawa tikupita nawo ku msonkhano umenewo, pachizungu amati accreditation. So mabungwe osiyanasiyana amachita apply ku environmental tingoti Ministry of Natural Resources and Environmental Management, kapena anzathu Environmental Affairs Department. Yo amapanga coordinate zonse kulumikiza kunena kuti amene apite kumeneko ndangati. Monga chaka chatha kunapita anthu angapo ku Dubai amene anali pansi pa boma la Malawi. Nthawi imeneyo amasogoleredwa ndi amene panopo ndi Vice President a dziko la Malawi. Mwina ndiwonjezereso kunena kuti pa anthu amene amapita ku msonkhano kuja pamakhalanso atolankhani. So atolankhani a nyumba zolusa
mawu ochokera ku dziko limene likupitalo. So monga kuno ndikhoza kukhala ndi kanda MBC ndi atolankhani ena. Ndi chimene chimachitika nchonena kuti kumene kuja kumatuluka migwirizano. Tagwirizana ichi. Ndi chimene tagwirizanacho, chimene chagwirizanika ndi maparties maiko, chimenecho chimatumizidwa mu manyumba amphepo ma media houses, kuna kuti zimene zagwirizanika ndi izizi. Ndipo nthawi zambiri chimene chimachitika nchoti timu imene yapita kumene kuja ikabwerako imazakhaso ndi msonkhano, kunena kuti ipange auze anthu na tinapita ku msonkhano wakuti msonkhano umenewu zimene tagwirizana ndi izi, ndipo dziko lathu la Malawi lipindula mwakuti. Misonkhano imene imachitika ndithu.